Ingat, subrek itu gratis, gak ada ruginya kan kalau lu subrek. Auto subrek apa subscribe. Lah, sepi amat ini balik. Si Bodong mana si Bodong ini? Katanya pada nongkrong. Palsu juga dia. Lah, ini dia. Ngapa lu? Aku lagi berak-berak aja ini. Gara-gara kopi airnya adem. Itu apaan itu? Nah ini air. Sama bokor, gue bawa aja dah. Gue takut kepet. Lagi lu berak aja bingung-bingung amat lu. Lu sumpel aja dong, pakai ini, pakai alang-alang. Lu kira gua kuwuk? Kira-kira obatnya apa nih ini ya? Gua udah habis daun jamu sepukun lagi. Gampang, berak-berak mau obatnya cuma satu. Apaan? Cebok-cebok. Ya, PA-PA.